Қалаға келіп тұр мына жерге ана туыбат әйелге. Сіз айтты мынау ма облыстың әкімі, облыстың әкімі кім, біз кім, бәріміз бір адамбыз ғой. Жұрса тегін. Жоқ. Ашылсын ана жолдың бәрі ашылсын, өтсін, өтіп халық өтсін. Қара халық өтсін. Мына да облыстың әкімі келіп тұр мына жерге. Қызылорда облысының әкімі келді деп жолдың бәрін жауып. Мынау жет мына жерде тұрады, қара халық тұрмай ма сонда? Нұрбол қара халық тұрмай ма сонда? Қара халық тұрмай ма сонда? А? Мен деген анау аяқтан жаяу келдім. Тіс дейді, тіс машинадан дейді. Қоғамдық көлікті неге тоқтатады? Неге тоқтатады? Өту керек қой. Кесе кетсін, араласын, білгенін істесін, жүре берсін қара халық. Бізде несі бар? Несі бар қара халықты қинап? Мен деген баламды шомылдырдым да бөледім да жүгіріп қалаға апарып келейін ауруға, науқасқа деп келіп тұрмын. Бұл әкімнің келіп жатқанын білмеймін бұл жерге. Мына жердің бәріне өтіріктер жақылара менде сеуіп сеуіп. Бәрі көліне қозын деп көтіп таса деп. Мынау қанның маша қанның қызы ма ол Гүлшара Әбдіқалықова? Қанның қызы ма Гүлдәш? Қанның қызы ма Нұрбол? Қанның қызы ма анау енді? Мынау тұрады соны қара халық машинасы жоқ. А? Не қыдырып жатыр дегенде ештеңе деп жатқан жоқ. Науқастардың жағдайын білсе енді білсін де кетсін де қалсын. Жол жаппасын да ешқандай жол жаппасын. Жолды жаппасын ешқандай. Мен тұрамын қазір осы жерде. Әбдіқалықованы өз алдынан шығамын қазір. Сен неге жабасың істе деп қанның қызысың ба деп. Оқыс жаққан жоқ. Кім жаптырды енді? Тапсырманы кімді? Сендер неге тапсырма бересіңдер? Не үшін бересіңдер тапсырманы? Не үшін бересіңдер? Өтсін халық. Енді өтіп жатыр жаңада бір менде видеосы тұр. Міне енді отыр видео менде бар қазір. Мені ана светофордан бірінші светофордан бері қарай жаяу келдім мен қазір. Қоғамдық көлікті тоқтатып мен газельмен келе жатырмын ертең келіп сендер сияқты астына джип мініп алатын. Джип мініп алатын. Менің дауысым сондай. Неғып тұрсыңдар әрқайсың ана тұр ана әкімнің орынбасарлары бір нәрсенің бір нәрсесін ұстамағандай болды пілдің анандайын ұстағандай болған оңбағанда айтты айтты қамап қоя бар мені әбіржіп көрші меніңше сен мені орнына қойып көрші жаяу келіп көрші ана жақтан келіп көр жерде жаяу келіп көр түсіріп ал мен сені қазір сені машинаңнан ұстап түсіріп алсам жақсы көресің ба жақсы көресің ба жаяу жүресің нұрбол нұрбол қазір сен ана жақтан кіріп тастаймын жаяу келші осы жерге қалай келесің